Wat sê brother? Lekker man. Hey, Rit! Lekker dankie. Lekker man, lekker. Ek sien 'n nuwe vrou met die groen hare. Is. Wat sê jy? Gaan dit goed? Yes, jy het moeite gedoen, dit lyk nice. Ja, dat is niet werk, maar ja, ik zal het draaien. Harde seks. 15 minuten zeker. Hij is al kwijt en hij is